mukabwera kumalawi kuno tili ndi zipani zimene zimangodalira matumba mwa anthu kuti ziyende. People's Party imadalira Joyce Banda, UTM Saulos Chilima, MCP imadalira ndalama za Malimu Kamuzu, UDF Bagiri Muluzi, Afford Enoch Chihana, komanso DPP imadalira Peter Mutharika. Zinthu ngati zimenezi zimapereka picture yoyipa, ndipo taona zipani zina zikutha ngati makatani. 1994 Afford inali ndi aphungu 36, koma lero ali ndi phungu mmodzi yekha. Tikukumbukira mu nthawi imeneyo ya 1994 Afford inapeza mavuto a president 560,000, koma 2009 anangopeza 20,000 okha. 1999 UDF inali ndi ma MP 93, koma lero ali nawo 10 okha. Bagiri Muluzi anapeza mavuto a president 2.2 million, koma 2019 UDF inangopeza mavoti 200,000. Ku Zambia kunali Movement for Multi-Party Democracy MMD, chinali chipani chotchuka chimene chinawina chisankho maulendo okwana 4, koma vuto chinkadalira matumba mwa anthu kuti chiyende. Anthu amene watangomwalira ena mwa iwo Malemu Levi Mwanawasa komanso Frederick Chiluwa. MMD inatharanso pomwepo. 1991 mkudzalekeza 2010 chipani chimenechi chinali ndi aphungu ochuluka kwambiri, chimalamulira parliament ya ku Zambia, koma 2015 anapeza ma MP atatu okha ndi mavoti a president osakwana 1%. 2021 MMD sinapeze phungu aliyese ku parliament, komanso anapeza 0.1% ya mavoti a president. Mwachidule chipani chimene chiso chinatha ngati makatani. Chinali chipani chachikulu kwambiri chimene ku Zambia, chimalamulira parliament ya ku Zambia, chinasula ma president okwana 3. Frederick Chiluwa anachola ku MMD, President Rupia Banda komanso Levi Mwanawasa osewa anali chipani cha MMD. Koma tikunena pano ku Zambia chipani chimene chinatha kulibenso MP wina aliyese ku parliament wa chipani chimenechi. Posachedwa pompa a DPP anakhazikitsa program membala azipereka kanga chepe kuthandizira chipani ngati momwe zimachitikira m'maiko a United States, South Africa, Tanzania komanso Zimbabwe. Monga mukudziwa kuti chipani chimenechi sizobisa yayi, chimalandira thandizo lake kuchokera kwa Mutharika family, especially Peter Mutharika. Ndiye iwowa akufuna kuti chipani chisiye kudalira APM pachuma. Pamene anakumana kumkopola masiku apitawa anagwirizana kuti membala azipereka kanga chepe ku chipani ndicho ngati kuti azisunga ndalama zoyendesa chipani. Ndiye pala anthu ena Nicholas Dausi, Kondwani Nankhumwa komanso Mark Botman amene akutsutsana ndi plani imeneyi akuti zimene zizoletsedwa. Mbali nayi akumunyoza Mutharika ponena kuti chipani si chake komanso si cha banja lake. Imeneyi ndi nkhani inanso imene yavuta kwambiri ku DPP. Ngati mukuona anthu asakugwirizana, nkhani imodzi ndi imeneyi. Akuluakulu a chipani anagwirizana kunena kuti sibwino kuti tizidalira munthu mmodzi, koma ndipofunika kuti tonse tizisonkha ndalama zoyendesa chipani. Ndakhazikitsa ndithu malamulo awo kumeneko. Ndiye Dausi, Botman, Nankhumwa ndi anthu ena akunena kuti ayi zimene zosatheka. Wina aliyese asamasonkhe ndalama ku chipani, koma tizidalira Mutharika yemweyo. Mukaonetsetsa nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri. DPP ikuyenera kusankha chimodzi, kuthandizidwa ndi Mutharika kapena kumasonkha ndalama zawo zoti aziyendesa chipani. Ku DPP kumeneku kuli mamembala ambiri amene alolemera kuposa chipani. Tangoona ni Nankhumwa ndi Dausi for example, ali ndi ndalama zambiri komanso ndolemera kuposa chipani. Posachedwa pompa ku Blantyre kunali
DPP fundraising. Taona china Gangata, Mwanamveka and others anapereka ma 5 million ku chipani. Koma ambiri amene akutokotawa anangopereka zonyenyeka. Nankhumwa anapereka 100,000 kwacha. Nicholas Dausi anapereka 20,000 kwacha. Mark Bottoman anapereka 10,000 kwacha. Izizi zungonesatu selfishness ya Dausi ni Mark Bottoman. Akulephera kuthandiza chipani financially, mbali naye akungopanga phokoso kumalimbana ndi anthu amene afuna kukonza zinthu. Ndikupasa chitsanzo, UDF china chipani chachikulu koma chinachepa mphamvu chifukwa chokonda kudalira Bakili Muluzi. Akafuna kupangisa nsonkhano kaya ndi chani zonse amachita kuthandizidwa ndi atupere kapena Bakili Muluzi. Now DPP kunena kuti zimenezi ayi tisamadalire Peter Mutharika yekha koma aliyense azisonkha. Dausi ndi azake akubwera ndikunena kuti sakufuna kuti anthu azisonkha, kwa Mutharika azithandiza chipani ndi ndalama zake monga muja Bakili Muluzi amachita ndi UDF. Imeneyi ndi imodzi mwa nkhani zimene zavuta kwambiri ku chipani chimenechi. Mungamaona ma press conference, ma press briefing, ena akunyoza mawayilesi, kunyozana chifukwa kunyoza si munthu mmodzi, akunyozana mbali zonse. Nkhani yake ndi imeneyi. Achina Dausi akunena kuti chipani chizithandizidwa ndi Mutharika, wina sasasonkhe. Achina Mutharika akunena kuti ayi sibwino kuti ine ndekha ndisonkha mu chipanimo, koma aliyense atengepo gawo. 2. Dausi ndi azake akunena kuti ku DPP kuli gulu la anthu limene kumusokoneza Mutharika omukakamiza kuti ayimenso. Komanso akunena kuti gulu limeneli ndi limene lachititsa kuti DPP ichoke mboma mchaka cha 2020. Mukamamvesera nkhani zimene zikuchitika ku DPP zachibwana kwambiri. Mwachitsanzo, Dausi akudandaula kuti anthu ena ku DPP akumukakamiza Mutharika kuti ayimenso. Koma tikumuona Dausi yemwe ndi Mark Bottoman akumukakamiza Nankhumwa kuti ayime nawo ku convention. So this is democracy. Mu democracy makhala zimene zikumene tikuona maiko ambiri anthu amachita endorse munthu ngati mmene Nankhumwa akuchitidwa endorse ndi Dausi. Ndi mmene so anthu ena ku DPP ali ndi ufulu ochita endorse munthu ena aliyense, kandi Ntengo, kandi chani, kandi Mutharika, they can endorse him. Koma Dausi akunena kuti ayi musachita endorse APM, muchita endorse Nankhumwa kapena munthu ena aliyense, koma not APM. Nkhani ina akunena kuti anthu amene akuchita endorse APM amenewa ndi amene sanachititsa kuti DPP ichoke mboma. Akuti amasokoneza president ndi zina zotero according to Dausi. Koma akuluakulu tonse ngati Malawi tikudziwa bwinobwino kunena kuti mmodzi wa anthu amene anachititsa kuti DPP ichoke mboma anali Nicholas Dausi, kuba, kunama, komanso katangale. Pamene anali nduna Minister of Homeland Security amagula mbale imodzi ya plastiki pa mtengo wa 50,000 kwacha. Inu mukudziwa kuti akaida amachita mbale ya plastiki. Nde iye anapereka contract yona kuti anamuza kuti agule mbale zoti akaida azikadyera. Komanso amapanga training za polisi. Mbale imodzi ya plastiki imene timagula 2,000 kwacha, iye amayigula 50,000 kwacha. Jombo ya polisi amayigula 400,000 kwacha. Mwana wa Dausi ani mwana wa mwamuna zina ke Niki anatumizidwa ku embassy mdziko la Britain kumene koso anasowa ndalama za boma. Inuyo mukudziwa nduna ya boma ya Malawi imalandira less than 2 million pa mwezi, koma Dausi anakwanisa kugula magalimoto 20, ningoti magalimoto 20 chakuti nthawi imene anali ku DPP. Minister woti akulandira 2 million Malawi kwacha, it's not even dollars, it's not even rand, 2 million Malawi kwacha, koma anakwanisa kugula magalimoto 20 chakuti. Can you imagine? Nthawi imene anali ku MCP amaenda pakapanza, amakhala parent, komanso anali wonda kwambiri wochepa thupi. Koma lero anafufuma masaya, magalimoto amangosintha, amangoenda magalimoto Puma, anamanga nyumba zambirimbiri, komanso anagula malo ochuluka kwambiri, mafamu. Ndalama zake anazitenga ku DPP komweko. Taonani kondwani Nankhumwa
poyambirira magwira ntchito ku MPC. Business yake uzika bwino imene anali nayo nthawi imeneyo, printing and photocopy ku Zomba Depot. From nowhere atangowa ndale analimira modabwitsa. Pano pa ndi maloji, nyumba zapamwamba, mafamu, komanso galimoto za mtengo wapatali. Salale ndi katundu amene ali naye sizogwirizana. Anthu amenewa akabwera pa public ndikumanyoza anzawo pa nkhani imeneyi, ndikuona ngati akulakwitsa. Akufuna kuti akwitsa ifeyo kalankhulidwe. Chifukwa iwonso anali nduna zikuluzikulu ndi amene ankayipisa mbiri ya DPP chifukwa chakuba. Guys, munthu sungagule mbali imodzi ya plastic yodyera kaidi 50,000 kwacha. Panopa ndikamayankhula straight forward, sininyengera kuti awa ndi ndani. Chifukwa tiona kuti adausi pa press release yawo, press briefing imene amayankhula ndi Brian Banda, amanena ndithu momveka bwino kuti akuti pali anthu ena ake amene achitisa kuti DPP ichoke mboma, and omwewo ndi amene akunkakamira Mutharika. But as far as we know, uyu zoyankhula zake dausi zinali zolakwika. 1, anthu anadana naye kukhosi that time. 2, dausi analemera modabwitsa kugula mbali ya plastic 50,000. Can you imagine? Ndere wangayime pa podium ndikumana kuti ayi amene amasokoneza pita Mutharika ndauji. He is one of them. Iyeyu akudandaula kuti ku DPP kulibe democracy chifukwa amembala ena akuchita endorse pita Mutharika. Mukayimveranso bwinobwino nkhani imeneyi ndi yachibwana. Imeneyi anayenera kuyankhula mwana wa zaka 5 kapena zaka 4 osakhala dausi. Akulu ake ananena kuti mbuyo mwabwino msogolo mwabwino. Ukatambatamba uziyang'ana ku nyanja kuopa kungakuchere. Dausi akuyiwala sakuyang'ana kumbuyo kumene akuchokera, akunguyang'ana kusogolo kamayankhula mawu ake. Munthu ngati dausi sanayenera kudandaula kuna kuti anthu ena ake akuchita endorse pita Mutharika. Chifukwa chake ndikuwuzeni, mu 2010 Nicholas Dausi ndi anzake anapanga endorse pita Mutharika mpaka Joyce Banda anakwiya ndi kuyambisa chipani chake cha People's Party. Do you remember that? 2018 Nicholas Dausi anapanga endorse pita Mutharika mpaka Saulos Chilima anatuka chipani ndi kuyambisa UTM. Do you remember that? Ndiye lonso lelolo pali anthu ena amene ali ndi ufulu wochita endorse pita Mutharika. Nicholas Dausi akubwera ndi kuyamba kutsutsana nazo. Is that democracy? Akuyiwala kunena kuti ndiye yemweyo Dausi amene anapangisa kuti Joyce Banda ndi Saulos Chilima achoke chipani cha DPP chifukwa cha endorsement imene anachita mu 2010 komanso 2018. By the way, kodi anyamata nankhumwa akudana ndi endorsement chifukwa chani? Chikhaliro nawonso akhala kupanga endorse mbuyomu. Ndakupasa chisanzo kunena kuti if that is democracy, Dausi is telling 2010 ndi chifukwa chani anachita endorse Mutharika ndikudana ndi Joyce Banda. 2018 anachita bwanji endorse Mutharika ndikudana ndi Chilima. Imene ndi akuiona kuti ndi democracy. Sopano anzake lero ayamba kuchita endorse Mutharika akuona kuti si democracy chifukwa choti si yeyo. Democracy must be related to him only. Tikunena pano ku America mamembala ena a Republican Party akupanga endorse Donald Trump. Kumayi kuno Mike Catherine Gordon Hala, Zikhali Ng'oma, Eisenhower, Hale Kandawire ndiye nambiri anapanga kale endorse chakwera mu 2025. Sitinaone ya DPP kapena UTM akupanga madukuduku kutsutsana ndi kunena kuti chakwera asazayime 2025. Akupanga endorse ndi anthu a chipani chake Catherine Gordon Hala, Zikhali Ng'oma, Mkaka, Mkandawire onsewo tu ndi chipani cha MCP. Ndiye anayankhula kunena kuti 2025 akuyenda kuyimira chakwera. UTM kapena DPP sinachita madukuduku chifukwa that is their freedom in their party. Lero anthu ena ku DPP apanga endorse pita Mutharika, zolankhula zamba kuchuluka. Kapena tene kuti malamulo a dziko akulesa Mutharika kuyimiranso pa chisankho chifukwa zinthu zitu zikudabwitsa. MCP achita endorse chakwera 2025 ayime palibe apanga matukutuku. A DPP ena achita endorse Mutharika matukutuku akuchuluka chifukwa cha zokhala chocho. Chakwera ndi Peter
onse anayima 2014 2019 2020 komanso onse ali ndi chidwi chodzayimira 2025. ndiye ngati malamulo akuletsa Mutharika kuima 2025 nzachizukire kuti Chakwera nayenso akuletsedwa kutero, chifukwa onse wayima mofanana. 2014 atayima Mutharika kunapezeka kuti anawina, 2019 onse atayima kunapezeka kuti chisankho chinabwerezedwa, 2020 anayima Chakwera anawina Chakwera. Now 2025 onse akuyima, you can see it's the same, malamulo ndofanana. ngati akuletsedwa Mutharika kuima 2025 ndi chimodzimodzinso kuti Chakwera akuletsedwa. So ndi chifukwa chani anthu ena akuoneka kuti they are not interested with Mutharika but they are only interested with Chakwera. Anthu enanso akutiuza kuti Peter Mutharika wakula akapume, koma kuti malamulo a dziko la Malawi amene kuti chani pa nkhani imeneyi. Zimenezi ndi zimene tikuyenera kuziona tisanapereke judgment. 1994 Kamuzu Banda anali zaka 93 ndipo anayimira MCP. Umene ndi umboni okwanira kunena kuti malamulo athu samalesa anthu achikulire kuyimira nawo pa chisankho, nawonso ali ndi ufulu. Enanso akunena kuti DPP ikayimisa Mutharika mu 2025 adzaluza. Wayang'ana amene akunena zimenezi ena ndi aboma komanso ena ndi HRDC. Kodi akopa chani? Ngati DPP idzaluza akadzayima Mutharika, bwanji osangosiya kuti ayime kuti adzawine mosavuta? Ndi chifukwa chani akuyimba nazo? This is where the story is more interesting. Mpaka ena kumachita kusankha candidate ponena kuti iyayi ku DPP koma atayima wakuti kapena wakuti, kwa Mutharika ikhayo ndi iyayi. Akuluakulu, this is not fair. Chifukwa chani kuti zipani zina zilizonse zimakhala ndi ufulu. So pano chikudabwisa chona kuti why could DPP is more interesting than other parties? Chifukwa chona kuti ku DPP if something happen zikuoneka kuti everyone is interested. Achina Gordani Halaja pamene amachita endorse Chakwera, no one was even interested. Aliyense anavomereza kuti Chakwera azayima 2025. Ngati Mutharika ali magogo kuna kuti mena kunena kuti this is magogo, let him stand, let him fail. That's their own freedom from DPP. Ngalanga lepere is the fault of DPP, not the fault of other parties. Ndezi kudabwisa kuti mpaka HRDC ikubwera ndi chumwena kuti ayi zimene zizi Mutharika sayime ya Mutharika wakula Mutharika makuti. Why you are interested in DPP affairs? HRDC, why? Ajina gift trapeze amene akutsogolera HRDC ndi ndani number 1 wa Mutharika. Panopa yambakali plani yofuna kupempha phungu wa nyumba ya malamulo akuti asinthe malamulo ndi yonga yoti Mutharika asayime 2025. Kodi malamulo a dziko amangosintha ngati malaya? Maiko ena ndikunena pano kuli nkhondo chifukwa anthu ena ankayesera kusintha malamulo mwachibwana mwachisawawa. Mapeto ake magulu ena anakwiya ndi kuyambisa nkhondo. Chisanzo chabwino ndi nkhondo zimene tikuziona ku Ukraine komanso Palestina. Zonse zikuchitika chifukwa china kuti panali anthu ena ake amene anafuna kusokoneza malamulo ndiye ena anakwiya ndikupezeka kuti nkhondo yayamba. This is what is happening in Malawi. Kukupezeka kuti lero akuti pafuna kuchitika chakuti let us change the constitution kuti nkhawulise uyu tiye tisinthe malamulo kuti nkhawulise uyu. Zomwe zinachitika 2020 kupezeka kuti malamulo athu 1994 samana za 50+1. Pali chipwirikiti majaji anasintha malamulo kubweza 50+1. Lero zipani zabalalikana zimene anaziyanjanisa zija akuganizanso zoona kuti atisinthe malamulo abwere chikale. Sizingatheke zimenezo. Malamulo akhalibe 50+1 yomwe chifukwa chona kuti munasintha muchikuwawe. So today 1994 munthu wachikulire wa zaka 93 anayimira pa chisankho analuza. Leronso wina afuna kuyimira ali ndi zaka 83. Let him stand chifukwa malamulo akumulola. Koma mukatena kuti mufuna musinthe malamulo kumene ndi kusokoneza malamulo a dziko, and one day mukapitiriza zimenezo kuti pachitika chakuti tisinthe malamulo zizakhala ngati zomwezo zikuchitika ku Ukraine. Amafuna kusintha malamulo kuti alowe mu NATO, mapeto ake Putin wakwiya mkwatchibula. Aja Israeli anapasidwa malo anakumanda malo ku Gaza. Later on nkhondo siyatani yosatha kumene kuchitika. You can see kuna kuti zonse zimachitika chifukwa chona kuti ena ake anafuna kusintha malamulo kuti amkhawulise wina wake. Nkhani za MCP, DPP, UDF kapena UTM ndi nkhani zokhuza mamembala a chipani. Koma papa zikudabwitsa